May samanan kakabsat nga naragsak ken nabindisyonan nga rabii nga isu iti panagkakadwa tayo manen tapno itultuloy tayo nga adalen iti inadadal tayo kakabsat nga libro isu iti libro ni Marcos nga isumit iti adadalen tayo kadaytoy nga third quarter iti 2024. Ket agyaman tayo kakabsat dagijay nga panaginadal tayo ket adu digiti na inayon nga kakadwa tayo nga agad-adal. Apay gapud adda kayo kakabsat nga mangi-share. Ket adumet digiti kakadwa tayo churches, pastors, or pwede digiti ko na tayo nga Sabbath school teachers and members nga request da kakabsat ti lesson outline. We are giving a simple lesson outline that can help you ta isuti baga digiti papastor. Paman nga share ko iti may isang pastor ko na pastor i-share kun kadigiti amin nga elders kadigiti churches ni. Isong agyaman kami kakabsat. Ket iti panagtultuloy tayo adda tayon kakabsat iti lesson number 9. Dawatek nga agkakadwa tayo nga agyaman kini Apo Dios babaen iti panagkararan. Agkararan tayo kakabsat. Man nakabalin amin nga Dios amamin nga dapat sabihan. Kadaytoy nga oras iti rabii iti tinga iti lawas. Umay kami o Dios nga agyaman kenta. Wen agyaman kami kasi kay iti amami nga mangayayat kada kami. Nga nangisagana kadagiti kasapulan ni mabindisyon iti nagdaw. Saan ka nga nagkurang o Diyos anang tungpal kadagiti karkarim kada kami. Katagyaman kami, tainit ka na kami manen iti dungdaway, nagkakadwa akas anak mo. Tapno adalin ni o Diyos iti napatay na sa ulo. Bibisyonan na kami. Ited mo iti Santong Espiritu, tapno iso iti mangidalan iti panagadal mi. Itinagan na po mesos linawat ni Bigitoy. Amen. Sakbay tayo kakabsat nga agpatuloy. Kahit kuman nga ited iti na barang nga kablaaw, kadagiti kakabsat nga adda iti balasiw iti tao. God has given us the opportunity and the privilege to visit some friends. Kadagiti nga panagbisita mi kakabsat, panagbakasyon mi di US. Inikkan na kami met ni Apo Dios iti gundaway nga napan nag-serve kadagiti na dumaduma nga churches. Agyaman kami kadagiti kakabsat nga adda ijay New York Bayanihan Church. Dagiti kakabsat nga Manyala, dagiti Ilocano dagiti kakabsat. Ijay met New Jersey Church. Adda dyan ni Pastor Joseph ken ti asawa na nga ni Irma ken digiti anak da. Adda di kakabsat digiti kakabsat tayo nga naayat da nga mangsuporta iti trabaho ni Apo Dios. Ije met Delano Church kakabsat iti Central Valley. Adda di ni Alan ken ni Miriam ken digiti daduma nga kakabsat. Ito rin pa kakabsat ijay Ocean Day. We'd like to greet Brother Jesse and ni Sister Eva Katubig. Kinurin pa kakabsat ijay San Fernando Valley Seventh-day Adventist Church. Ngay pangpanguluan iti kakabsat ko nga ni Pastor Ruben. At ijay kakabsat ni Nana Shuning Pedro ti anak na nga ni Rose ken ti manugang na nga ni Elder Elmo. Ken digiti na duma-duma kakabsat nga kamkameng ijay. Ure pay kakabsat ijay San Diego Philam Church. Hindi na pang kami
Dagayem ti dakkel nga klase da kakabsat nga Ilocano class. Ket idi nakita da kunada ni adati magayam ni Pastor Rafanan ket dawaten tayo ang isuna iti mangipangulo iti panangripaso tayo iti eleksyon. We are very happy for these brethren kadigiti na duma-duma kakabsat nga paset iti US. They are very, very supportive. They are very active. Ket no kuma itatak ket 7:30 tayo kakabsat. Ijay pala ang San Diego, wenno ijay San Francisco, wenno uri kakabsat ijay LA area. It is about 4:30 early in the morning. Kaya kunana dahil balasang ni Sister Nancy Navarro Galvan. Ang mukon pastor, nga nakariing ni mama no kastang oras. And I would like to thank Sister Nancy. She shares digito'y panagiinadal tayo kadigito'y kayong datakusa. This is the way God is using you. Nga dahil nga panakipasit yung trabaho na Apo Diyos. Just to share, just to support. Ni Apo Diyos iti madaydayaw. Iti lesson number 9 kaupsat, iti paulo na dagiti panagbibinmusururan ijay Jerusalem. Jerusalem controversies. Iti paset nga mayulok at masarakan ijay Marcos 11:26 versikulo 25 na isurat ket basahin tayo. Ket intuno adda kayong agkarkararag ket addaan kayo iti anyaman a maikaniwas iti sasinuan. Pakawanen yu tapno ti amayong adda sa dilangit pakawanen nan tumet dagiti salungasin yu. Iti adalan tayo kapsat ket naisentro iti kapitulo 11, chapter 11 of the book of Mark. Ket dito'y kakabsat, makita tayo nga adda dayjay panagbibinusor da. Apay kading adda iti controversy. What leads people to come in conflict, in opposition kini Apo Diyos. Ket uray no daduma, kuna tayo Kristiyano kami, pastor. Yung maapay-apay nga adda iti controversies. The other day, Sunday day guys. Iti gamin Friday na pang kami sa jay Aritaw. Nueva Vizcaya. Ket it was a request of Sister Gemma, sipod tayo di kasar dahil baruda nga ni Kokoy, yun kami nga nakapan. So, idinamuandan nga si Mangtut kami kausap. Sister Gemma said, Pastor, di lang mabalin my day. So we went. It was a Thanksgiving para kay ni Brother Jerry, para iti pamilyada, para iti church kausap. And then in the afternoon of Sabbath, nagbisita kami dito kausap. I like what we are doing. Nga adda digiti kausap ni Madam Larusa, haanin nga makagimong, so kung napaso pa siya rin tayo. Ang kabibay niya father ni Sister Gemma. These are the elderlies nga paming nga binisita. Idin nga rumabii kakabsat iti Sabado. We decided kahit na nga mapanid ang Bagyo. Ang Bagyo is a very high part of Nueva Vizcaya. It is a very beautiful place. Kalpasan iti panagawid din, sagsagana kami kini Mrs. Rafael nga agawid din sa ito Herona. I met a lady. Day kapsat ni Sister Gemma ni Sister Grace.
Sister Grace is a Sabbath keeper. She follows the Bible. Actually, nangaramid kakabsat, God used her to build iji Baguio, the Ten Commandments. And it is now a tourist attraction iji Baguio. Kit kunana ni Sister Grace kanya. Apay-apay kit di kunana nga umay day chay controversies. Ni Sister Gemma, kit Seventh Adventist. Kunana ni Sister Grace, Pastor, I don't have a religion. I am a believer of God. Kunana, I just keep my faith in God. So, gaputa, she has her faith in God. She declares that the Sabbath is a holiday. Sumangkot kami ti Friday, kakabsat, DJ Aritaw. Malam. Pagamulangan ng aday ti ipapaaramid ni Sister Grace na may isang project na DJ Aritaw. Inasardengnan, wino day trabador nagsardengnan. And then they gather. Apa yung inurong na kapsa? They have a practice nga sakbay kakabsat iti sunset iti Friday, nga panangrugi iti Sabado. Amin at trabahador and Sister Grace will come together and they have a service meeting the Sabbath. Ilipasdan amin at trabaho. And then they are meeting the Sabbath. Kaya tadag kakabsat, I used Genesis chapter 2 verses 1 to 3 to explain kadigajay nga trabahador ni Sister Grace kinta kami nga maamin dijay the origin of the Bible Sabbath. Apa nga the controversies? Gaputan the digit prejudice. Saan da nga ipalubos nga iti Santong Espiritu isu iti makitungtong kada tayo babaen itiisip ken iti panuot by our hearts and our mind. They resist the Holy Spirit. Gaputi dadalem tayo kakabsat ket Jerusalem controversies ag-circle na ron iti syudad iti Jerusalem. Nearby iti Jerusalem. Ket gapu kakabsat iti adalem tayo ket isu kakabsat ijay chapter 11 adda iti sumagmamano nga controversies. We'll study it one by one. Umuna, a controversy. Why get dishonor? Dito kakabsat ket in surat ni Marcos, dagit triumphant entry from verses 1 to 11. Nakatugaw ni Apo Jesus iti maysa nga a 1-year-old mule. To them, iti custom kakabsat iti Hebreo wenno digiti Diyos, daytoy laeng ket aramiden iti maysa nga royalty, maysa nga ari. But now Jesus was sitting as the king. Kadagidjay nakatao a sumursuro. Magmagna iti sangwanan na tiltilikod da mangala da kakabsat dayjay kuna tayo nga palm leaves. So nga adda dayjay custom tayo itatan Palm Sunday. Dayjay triumphant entry. Isu iti manglukat kadayjay Semana Santa. Di controversy ket kuna digitoy nga pangpangulo apay nga dagit daytoy ket alain na uno ited da kenkwana iti kastala udayen nga pamadayaw. Tinda digiti kagayda abil day di pagdalanan day nagluganan ni Apo. Denggen nyo iti kunana
ni Marcos Kabsat, iti verses 9 and 10 na isurat ket basaen tayo. Ket dagiti magmagnay ti sanguanan ken dagiti sumursurot ipukpukaw da. Husana, bendito iti unay itinagan ti Apo. Bendito kuma iti pagarian ti Ama tayo. David nga umayto, Hosana kadagiti kang. When you shout Hosana, it is a kind of a praise. And it is a praise given to God. Isu nga digitoy nga pangpangulo iti iglesia, the scribes and the Pharisees. Kunada, who is he? Dagiti controversy. Who is he? Nga masapul nga maited kenkwana daytoy adayaw. Malagip yung kakabsat kunada do. Masardag naman dagita. Anya iti kunana niya ako, Jesus. No agsardeng da, sino iti agikis? Dagiti bato. Isudan to, iti agikis. Apay, nga da controversy. Dagitoy nga Pharisees, they did not accept Jesus as the Messiah. May kadwa nga controversy kakabsat. Magmagna ni Apo Jesus. Kadwa na digit adalan, kadwa na digit pasurok, tumursurok na tattao. Adday iti nakita na, iti ambay iti dalan. Anya di nakita na, a fig tree. Kat dayjeng a fig tree, inasugan na. Kat idi, nga sinapul na, kakabsat. Sinapul na, iti bunga dayjay a fig tree. Awan iti nasapulan na. And Jesus cursed. Inlunod na dayjay na igos. Tutuloy. Idag sublida, dinggin nyo itin surat ni Marcos iti verse 21, iti chapter 11. Na isurat, ket basahin tayo. Ket nalagit ni Pedro ket kinunana, kinkwana. Kita manursoro. Daydi kayo iti igos nga inlunod mo na mo. How fast? Amag nga, no matay jay may nga kayo, amag nga magango nga isigida. At nagtibulong na, aglaylay. Ngam daytoy kakabsat no alaan tayo, dahil inbaga ni Pedro, nakita ni Pedro. Una na, manursoro. Dahil di kayo ti igos nga inlunod mo na mo. Now, what is our lesson driving? Kuna nakakabsat ni Ellen White, I'll be reading from our quarterly. In Desire of Ages, page 584. Christ act in cursing the tree which his own power had created stands as a warning to all churches and to all Christians. No one can live the law of God without ministering to others. But there are many who do not live out Christ's merciful and selfish life. Some who think themselves excellent Christians do not understand what constitutes service for God. They plan and study to please themselves.
They act only in reference to self. Time is of value to them only as they can gather for themselves. In all the affairs of life, this is their object, not for others, but for themselves do they minister. God created them to live in a world where unselfish service must be performed. He designed them to help their fellow men in every possible way, but self is so large that they cannot see anything else. They are not in touch with humanity. Those who does live by self are like the fig tree, which made every pretensions but was fruitless. They observe the form of worship, but without repentance of faith. In profession, they honor the law of God, but obedience is lacking. They say, but do not. In sentence of pronouncement on the fig tree, Jesus Christ demonstrated how hateful in his eyes is this vain pretense. He declares that the open sinner is less guilty than he is professed to serve God, but whose heart bears no fruit to his glory. Apay, apay, nga inlunod ni Apo Jesus kakabsat. They the fig tree. Naglagitong tayo. He was looking for fruit. He was looking for fruit. In the backyard, iti balay ni Francans. Baro ni Ruben kini Rubita na kakabsat. Adda iti bulad ang fig tree. So, one early evening, San Fernando Valley area, no evening ko nam, ore alas 8 na lawakay, sunpang kami sa DJ fig tree. And we were discussing with Ruben. He said, so this is the fig. Apan sinapul kakabsat ni Apo Jesus saan abulong ludi ka di bunga. What God is looking at us are fruits of the grace saan nga bulong. Nothing but grace. So nga nalawag ko na ni Ellen White kakabsat. Uray no kasano iti panagserserbi tayo. No day pa nagserserbi tayo is centered to self. Dahil kayat tayo maitag-ay kakabsat. Itibukog kayo nga dayaw. Let it not be. Nga dahil nga panangidanas, the cursing on the fig tree will be our experience. Controversy. Apay, nga inlunod ni Apo Jesus de Igos. Tiyempo ka di kakabsat ti panagbunga. To give you an example, the fig trees kasala di sirkuelas tayo. There is a time na daya sirkuelas ket agregreg amin abulong na. Into no agregreg amin abulungan, it's only branches ti makita. Umaytun di sabong. Manipod kayo sabong urumwaran ti bunga that tumakay. When the fruits of the siriguelas is getting bigger and ready to ripen, umaymutan di gigi bulong. See the beauty? Umaymutan di gigi bulong. Into no makita mo nga nakadado iti bulong dahil nga siriguelas. By nature, ibagbaga na adda iti bunga.
kasjay dayjay igos. God expects nga dayjay kinapintas kakabsat, dayjay outward appearance ti Kristiyano. Ang mga napintas ti kayo noong bulungan. Saan gali? Dayjay bulong isu iti may nga mangpapintas kadayjay nga kayo. We're passing through vineyards upon vineyards upon vineyards in the Central Valley. Nalpasen iti panagbuburas ti ubas. Idi kitaek digijay puon nakatadong nga ubas. They have just been trimmed. Graph, digijay ko na inutin danganan. Why? To get them ready for bearing fruit. Controversy number 3. Disalutso. From whom is your authority? Who said you can do that? Masarakan dahil nga controversy sa verses 27 to 33. Ket makita tayo nga naduman tayo introduction the lesson tayo nga apay nga umay ti controversy. Why? Because we do not accept Jesus as who He is. Sinuhin ni Jesus, unahan ni Pedro, si Canisias, you are God. What God does, nakas inaramid ni Apo Jesus, siya amay sa na tao, accepts. He is the authority. Iding indanas na inlunod na di igos. He has the authority. Tapos isunay tinang parswa. Idi nga naglugan di asna, nga sumrek di Jerusalem. He has the authority. Dapat He is God. He accepted their shouting ubusan. Gapo kaday ito'y kakabsat nga salutsod. From whom did you get your authority? Iti sumbat na insurat kakabsat ni Marcos iti verse 29. Basahin tayo na isurat. Ket ni Jesus kinunana kadakwada in tuod to kadar kayo iti maysa abanag ket sungbatan da. Sa ibagak to kada kayo no anya iti kinaturay ti panangaramid ko kadagitoy abanag. Anya dagi saludsod na. Dagin nyo. Ti pamabutisar ni Juan naggapo iti langit wenno iti tao. Sungbatan da. There was silence. Tano ibagada nga dayjay panang bautisar ni Juan ket nagapulaeng iti tao. The crowd will be mad at them. Kadagitoy inaksepta nga ni Juan isu iti tibet ijelitang nga mangisagana iti dalan dayjay aportero. No dadto makakabsat. Let us learn how to use questions as our answer. You ask a question, answer is the question. Kaya nadado madagip panang saludsod mo, isunto kakabsat iti panang iturong kadagay sumbat, dagay saludsod. Anya dagay saludsod kami. Nagapuan dahi tang turay mo. Kaya nangarap sa word, dulaan ti pagkapuan ti turay. Ni Apo Diyos kadi, uno tita. Isu nga iti kunanan ni Apo Jesus, sakbay ko asumbatan dahi tang saludsod yo. Ag saludsod kat sumbatan niyo. Anya di saludsod na. Ipamabutisar ka din ni Juan,
naggapu iti langit, wenno naggapu iti ta. They know it comes from God. Ngem apay nga agda iti controversy kadayjay aturay ni Apo Jesus. Again, dayjay lesson tayo kunana. They do not accept Christ in their heart. They do not accept the truth in their heart. Dayjay kuna tayo prejudice. Nikat pat nga controversy. Dayjay sa lutson. What is the greatest commandment? Dito kakabsat iti dakkel nga pag-iinadalan kita. What is the greatest commandment? Basahin tayo kabsat iti versikulo 29 hanggang 31. Daytoy iti insungbat ni Apo Jesus. Ti umuna isu daytoy. Denggem o Israel, ti Apo a Diyos tayo isu may maysa nga Apo. Ket ayatem ti Apo it a Diyos mo iti amin a pusom. Ken ti amin a kararuam. Ken iti amin a panunot mo. Ket ti amin a pusom. Ket ti maikadua isu daytoy. Ayatem ti karubam akas iti bagim. Awan ti sabali abilin a dakkel. Ngem we know there are 10 commandments. We know that the 10 commandments were written in 2 pillars of stone. In the first pillar, naisurat kakabsat dayjay commandment number 1, ingana ti commandment number 4. Ije mikadua nga pilar kakabsat, naisurat iti commandment number 5, ingana commandment number 10. Ije umuna nga pillar of stone, ibagana no kasano iti panagayat tayo kini Apo Diyos. Kunana ni Apo Jesus, ayatem iti Diyos mo iti amin a puson, iti amin a kararuam, ken ti amin a panunot mo, ken ti amin a puson. To all followers of God, to all followers of Christ, saan mo ang mabalin nga ikaten, dayjay maikapat abilin, remember the Sabbath day, samo ibaga, nga sursurutem tungtung palem iti 10 abilin. Ije met kakabsat ni kadua nga pila, from 5 to 10. Inrugi ni Apo Diyos, dayawem dagiti naganak mo, pamampi. All of this, sangkag takaw, sangkag saksi, di ka makiabi, shows no kasano iti panagayat tayo, iti pada tayo. You want to be respected? Respect others. You want to be trusted? Learn to trust others. Dahil ibagbaganan ni Apo Jesus, awanan iti dakkel nga linteg ng dahil. His listeners were very good. Laglagi pa niyo, di baro nga tulag kunana ni Santiago. Nga sa sino man nga mangtungpal to iti amin alinteg, ngem aglabsing iti maysa, dagup na awan pulos iti tunumpal. It is God's desire. Dahil kuna tayo kabsat nga all or nothing.
Apay-apay, since we're studying about controversies, apay-apay nga itata in our time. Adu digiti kakabsat nga mangibaga nga awan ng tilinteg. Nakangag kayo? Oo. Uri pwede digiti kakabsat tayo nga timanaw, digiti ko na tayo nga former Seventh-day Adventist. Ideklarada awanan tilinteg. Damoy day jay naturid nga ng saludsod. Kaya mo nga rog nga sa uwin, kapsat, mabalimin alan di bakit mo. Hana, ganda tilintag. Babalimin kapsat nga lamita kutsim, hana, ganda tilintag. Apay, nga ibagada nga awanan tilintag. Because they gave law, commandment number 4. Anya di commandment number 4, laglagi pemkyal daw. Gaputa sa anda kakabsat atong tungpalan tinay kapat abilin. Iti bagada awanan itilintag. Ngem patsindang nga dapay laing itilintag. Anya, iti inadal tayo. Kasano tayo nga i-aplika. Itatanga panagbiag tayo. Controversies di Jerusalem. Naglagipin tayo. Maikat iti controversy no patsin tayo nga ni Apo Jesus ket isu na iti Mesias. He is the Christ. He is God. He accepts worship. Hosanna. Hosanna. Number 2, maikat iti controversy no iti panagbiag tayo makita dagiti bunga iti parabor ni Apo Diyos. Maiadayo kada tayo dayjay kinas day ko natin nga selfishness kinasya. And let the Holy Spirit works in us. Santun abulong, no, it's no longer lives, but fruits for the Master. Maikat iti controversy kakapsan. No awaten tayo ti authority ni Apo Jesus ti panagbiag tayo. Anya dayjay nga authority. Authority nga mangideklara nga iti nga pulo nga bilin na ket agnanayon nga awan itinggan. Nagdigipin nyo baro nga tulad. Idi dinamag dati nga Apo Jesus kunana. Sa anak ni Imay nga manggadali tilintag. Sana inayon uray may sa nga tulad, uray may sa nga huta. Saan to nga may katingga nga adda iti langit ken iti dagat. Kausap ko, we live in controversies. But because, sikatin iti siya, inawat tayo ni Apo Jesus. Dito nga, inadal tayo, it's no controversy to us. Akas iti tiyempo na, adda iti controversy. I would like to read again from our quarterly to summarize our lesson. Kuna nakapsat ni Ellen White, the courts of the Temple of Jerusalem filled with tumult of unholy traffic represented all too truly the temple of the heart. Dahil di authority na, hindi tinumba na, di lamsaan. Una, di papadil, who gives you the authority? Denggan nyo kakapsat, iti unana. Temple of the heart, defiled by the presence of sensual passion and unholy thoughts. In cleansing the temple from the words buyers and sellers, Jesus announced his mission to cleanse the heart from the defilement of sin, from the earthly desires, the selfish lust,
the evil habits that corrupts the soul. Desire of Ages, page 6161. Di may ni Apo Jesus, idi dinalusan na iti templo, balay ti amak na ito'y kunan na paglalakwan damat kayo. And they ask him, nang tedken ka iti o. May God cleanse our heart. May God cleanse our heart. Because He has the authority. Kasano nga dati authority na kanya and kanya. We have accepted Him as our Lord and Savior. Ket intun no ipalubos tayo kakabsat, taiso nga rod is our Lord. Apo no nyaman ti makitang iti panagbiag. You have the authority. Please cleanse the temple of my heart. Niya po Diyos ti madaydayaw kakabsat kadaydayan natin. Kaya't niya po Diyos nadalusan iti templo iti panagbiag. Daydayaw na po Diyos, taintun no nadalusan ng ti templo ti panagbiag tayo. Babaen iti parabor na. Ti Santong Espiritu isuntun iti mangted, iti bunga. Remember the fruit of the Holy Spirit in Galatians. Ket intun no addan dayjay bunga. Nakaayon tong. The fruit is actually the characteristics of Christ. Kunana ni Ellen White, when the character of Christ is fully reflected in the church, sikatin siya. Kunantun ti Ama, anak, apan mong alain di arway. Kuminsan ay, agyaman kayo, agkararag kayo. Agyaman kami Ama, eleksyon, may inadal. Ti anak mo, at iti authority. Saan may a-question na ng Diyos? Kaya't ni nadalusan na iti templo, iti panagbiag, iti puso ng Kristo. Tapno agtaeng kada kami, Santong Espiritu. Tapno mapalpaliwan kami bunga. Nga intun, dayjay nga piyag, isungot din ang Diyos na Santun na bulong laeng iti makita. Ludi katin at bunga na mangkid iti dayaw iti nakapagdala. Tulungan na kami, Diyos. Help us to surrender to your own. Tapno maikat kada kami, personally and as a church. Nga adda, dayjay nga kapatid. Agyaman kami na pumunta. Iti pananggalnged mo, iti karkaranan. Kadinawat mo dito, kay Kaya. Amen. Maminsan pa ikaw sa atin, give you the invitation. Muna, no kasapulan nyo iti outline today in the lesson. We can give it to you. Kahit mitagyaman ka na, at wala kayo nang nanggurungan ka na kayo na nang-share. Nembag na natin ni Apo Diyos ay ayatin na kayo. Kit ay ayatin na kayo. Gana nung may nalawas ni Apo Diyos